seh a Michael McKay Anglin. Subscribing to Big Abroad channel pon YouTube, Instagram, all social media. Yuh done know pon live. We deh all bout, yuh done know, location, Montego Bay, MoBay, Saint James, over River Orange. Yuh done know di ting set already. 'Cause yuh done know usual Gaza we ting deh, yuh know. Let mi see di Gaza pon yuh hand, 'cause mi haffi mek Kartel see dis, yuh know. Yeah, man, set it down, mek mi see it. Yeah, man, Addi, anywhere yuh deh inna jail, man, see it yah. Anywhere inna di world yuh deh, man, see it yah, dis a man a represent fi yuh. And joke no night. So yuh done know di ting set already. Yuh see Gaza ting deh, yuh know. As we done seh, we nuh play, any bwoy violate. Gunshot inna dem face same time. So yo, hold on, hold on. So yo, so wah yuh haffi tell di youth dem seh, 'cause yo, wah yuh haffi tell di youth dem seh, 'cause too much gun, yuh nuh see gun dem mash up di place. Mi a tell di youth dem seh right now, fi just hold a vibes and go and mek fi get a woman and married to, yuh done know, and breed out, yuh know mi a seh, 'cause woman dem deh, yuh know. And if di woman dem nah get weh dem fi get, yuh done know weh dem out just start sex one another. So wah woman dem fi get? Now fi get cock inna dem pussy, man, and send sperms inna dem belly, man, and breed dem and put a ring pon dem finger, mek dem know seh dem a wife it, yuh know. Mek dem know seh, yo, a nuh only baby mother ting no more, a wife material yuh is, yuh know, yuh feel like. So hold on, so yo, yeah. Yuh nuh have no girlfriend? Right now a club my ting deh, yuh know, 'cause dem a girl deh a move away, yuh know. So a club mi penny, yuh know, mi nah talk bout no other man, dem can do weh dem want do. But yuh see my ting, no woman nah roll wid my way right now. So yuh see club, anytime yuh have a money, mi nuh question deh so. Mi just head there. Follow mi, youth. If yuh can't get no pussy more while head pon di club, yuh can't wrong. Gaza tell yuh dat, yuh know. Where seh we go? Head pon di club if yuh can't get no pussy, nuh bother fussy. Di club legit. A cheap, cheap. Weh a seh? Yuh can't. So wait, yuh nuh get no youth? No, sir, mi nuh get no youth. So yuh a gilding inna di place? Mi nuh get no youth, but a so it go, man. Mi a do club work till yuh know seh mi get a youth after mi done wid di club business. Yuh know seh. So dat mean yuh nah look no love, yuh just buy yuh ting and move on. Yeah, still, a tell yuh seh mi nah look no love, but di girl dem nuh want mi fi give dem no love. So dem a talk bout as usual bout mi mad. So when dem a talk bout mi mad, true mi know to miself seh mi nuh mad, mi nuh have time fi dat. So mi just head pon di go-go. So yo, a gyal ever run some pussy pon yuh yet till yuh can't tek no more? Nuh pon di go-go club, man. Sometime mi haffi seh my girl, I'm back now. Sometime mi pussy deep like a ocean. When mi push in deh last, mi can't find it. Mi haffi deh edgy right at di side. Mi haffi deh edgy. And dem seh my girl, dis a different pum pum. Dis a police.